Kad dolaziš u Srbiju, moraš da kažeš da voliš rakiju. I pogotovo nemoj da kažeš da rakija je deterđent. To nikako. Rakija it's not a drink, it's a detergent, you know. Velika greška. Mogao bi da izgubimo Oskar zbog toga. Something to wash car or when you're sick and it's not something for drinking. I duga brada je bila velika greška također. Kad si glumac, moraš da budeš spreman da igraš pijance. Svi su grešni, poludeću, ne znam neću, al zapamti preživeću. Ostavi drugove, preživeću sve. Znam sve o rakiji. Na primjer, ima onih malih čačica. Jel piješ? Malo. Ovo nije prava rakija, nešto mi slabo. Jeste, domaća. Domaći deterđent, a? Ima medovačka rakija. To izgleda kao malo, ali nije malo, zato što... Upita. Baš je kao med. Osjećam med i medved i sve. Živjeli? Ali nisu glumci alkoholičari, oni su umetnici. Da. Oni slušaju svoje srce. Tako je. E sad, ponekad srce traži rakiju, ali samo ponekad. Nije svakog dana. Možda svakog dana u nekom trenutku. Znam da rakija je dobro za mamuluk, za bol u stomaku, bol u grlu, bol na noktu, boli me, boli me, boli me uspomena. Ivana, budi bolesna. Vidite? Kakva glumica, čovječe, sve se vidi, aktor, studio, FDO, super. Dakle, ona je bolesna. Za razliku od vivška piva, od rakije ne boli glava sljedećeg dana. Samo izgubite malo kontinuitet misli. Samo to. Zato ne idu zajedno rakija i glumica koja hoće da uči tekst. Kako razlikuješ dobra rakija od loše rakije? Dobra rakija ti je ona koju piješ, a loša ti je ona koju ne piješ. Čuo sam da dobra gori u stomaku, a loša u grlu. Ne slušaš mi što ti pričam. Dobra gori i u stomaku i u grlu, a loša ne postoji. Za početak naše karijere. Tako je, i za kraj tvoje. Ne, kraj je a poslije 10 Oskara. Pijemo. Pratite nas, naša oskarovska serija koja se zove Francus koji će dobiti Oskara u Srbiji. Doviđenja, budite dobro. Puno ljubavi u vašim kućama. Živeli. Živeli. 1000 dinara za roze. Nemoj, brat.